Evet sevgili dostlar, yeni bir gömme videosuna daha hoş geldiniz. Menümüzde crispy chicken var. Kendimiz yaptığımız. Eğer imkanım olursa tabi tarifini vereceğim ama şimdi gömmesine sıra geldi. Bir gömme videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle crispy chicken evde yapılmış taze gömeceğiz. Size burgerimizi gösterelim, şöyle bir döndürelim bakın. Nasıl görünüyor? Peynirli salatası, içinde acı sosu ve burger ekmeği, susamlı diyoruz ve tabi ilk önce olmazsa olmazı bir El Granada atıyoruz şöyle. El Salvador. Güzel hocam. Dışı çıtır çıtır, içi taptaze sulu, mükemmel bir tat. Al Pacino. Don Corleone. El Pata. Mükemmel. Güzel bir tat. Bundan saatlerce böyle devam edebiliriz. Bir tat eksik. Şöyle limonumuzu gömüyoruz. Ve limonla beraber crispy chicken'ımızı gömüyoruz. Yanına kızarmış patates abi ve Granada unutmuyoruz. Muhteşem. Al Pacino. Ekmek ortadan ayrıldı yani. Zevkten, tattan. Yani en kalın yeri bile çok güzel pişmiş. Pişirenin eline sağlık. Bu işi biliyor ya. Don Corleone. Sylvester Stallone. Şu da Arnold Schwarzenegger. Şey unuttum.
Desperados. Çubuklardan görelim. Bu da Bruce Lee ve Jackie Chan. Son noktalara geldik dostlar. Bekay var diyor. Açıyoruz. Ha. Bu da A takımı. BA için. Bir Crispy Chicken gömme videosunu da sonlandırdık. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Mümkünse de abone değilseniz o aboneliği etkinleştirip zili de açın ki böyle güzel gömme videolarından ilk önce siz haberdar olun. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.